Pa promé e tabata un sorpresa pa nos. Nos a djis yega un dia i e kaminda tabata será. Nos no tabata sa kiko pa spera. Ora nos a bin puntra, nos a haña ku informashon ku nan a haña opdracht pa bin hasié. I nan no tabata tin dia di kaba, pero pa nos sorpresa el a dura un dia, Juffrouw Patricia, un dia el a dura i nan a kaba kuné. Nan a sera kaminda ayera i pa awe e tabata kla. E muchanan ta sali for skol, nan ta siña, nos ta purbi siña nan mas posibel tokante krusa pa ariba e zebrapad, wak pa outo promé ku krusa. I mayoria outo ta koperá, pero tòg bo ta haña algun outo, tin ta mayor, tin ta gewoon e busnan ku ta buska e muchanan despues di skol, a nan ta gewoon koe birada hopi duru, hopi lihé, anto bo tin muchanan baivoorbeeld ariba zebrapad. Bo ta haña bo ta, ya, nan ta spanta of nan ta lastra brek. Of anos mes ora nos ta bayendo kas, ku nos ta sali djakinannan, anto e outonan ta bira bin asina duru ku bo no sa, bo ta haña bo ku nan diripiente riba bo, mientras nan sa ku ta un área di skol. Dus nos sa, nos ta bai mas poko a poko dor ku nos sa ku ta un área di skol i tin hopi mucha. Pero Hopi automobilista no ta tene kuenta ku esei. Mi ta kere ku awor ki automobilistanan ku ta pasa riba e kaminda aki lo ta mas konsiente ku nos ta den un área di skol, loke na promé instante no tabata e kaso ku bo ta haña nan ta lora birada, bo ta haña muchanan riba kaminda. Awor ki ku nan ta wak e drèmpel mi ta kere ta un mensahe kla ku nan tin ku para pa wak si tin muchanan ku ta riba e kaminda e momento ei tambe. Mi ta kere ku e ta hopi esensial pa e ta dilanti di tur skol presente pasobra muchanan ta keda krusa dilanti di skolnan. Pa drenta auto di mayornan y mi ta kere cu esaki ta evita tambe cu bo ta por haya un accidente of algo tambe dilanti scol, no solamente cu e mucha pero cu e maestronan tambe cu ta sali for di e area di scol. Ora scol caba ti rato mi ta crusa caminda kinan pero ayanan ayanan ta hopi duro. Wel e ta hopi bon paso e autonan ta ta core hopi duro ki dilanti vooral merdia ora muchanan sali fi scol dus mi mes a wak hopi biaha con ya muchanan ta core pasa anto e autonan ta pasa riba un speed dus ya mi ta haña hopi bon. Nos a haña hopi bon pasobra tin biaha mucha ta crusa caye sin wak anto e autonan ta bin duro duro nan ta box cu e muchanan.